Toeaina, ua matou lagonaina ai o i matou lava o le tino o Keriso na ia faapea ona faaauauina ai a matou galuega ia te Ia ma Lona finagalo paia. O Ia lava o le maatulimanu aupito i luga ina ia faapena ona matou ola ai. O Ia o le moli o le faavae e ao ona matou ola ai i lea aso ma lea aso, aemaise o le faatinoina o matou tiute ma galuega i lou valaauina o lou Palemene ma Taitai o lou atunuu Tamae. Faafetai ua manuia lau Palemene atoa. Faafetai foi ua manuia le tapuaiga a si o matou atunuu, aemaise foi nai tama ma tina matutua, aemaise le loaloa o le atunuu. Faafetai tele tama o lo o manuia la latou tapuaiga. Faafetai foi ua matou feiloai ma nisi o au auauna filifilia. O le faiga filifiliga a nisi o itumalo, aua lava taitai taitaiina le atunuu ma faatino lo matou valaauina. Faafetai le toamalie ma le toafilemu o le faiga filifiliga a nai nei foi itumalo, o lea ua matou feiloai ai i uluuluma i lau Palemene i lenei taeao le Alii e. Faatoese ma faamaualalo lau Palemene ia te oe. Afai lava ua matou see ese i lo matou faavae o le tino o Keriso ma le moli e ao ona matou savavali ai, aemaise o le faatinoina o matou tiute le Alii e, ia faapalepale maia Tama ma e faamagalo mai i matou, ia matou tofu lagona o i matou o taitai o lou atunuu i lo matou valaauina, ina ia faapena ona matou ola ia te oe Keriso e faavae ai lo matou talitonuga ma lo matou ola faatuatua. Matou tatalo le Alii e, ia faamanuia le feiloaiga ma lenei foi fonotaga a lau Palemene. Auina mai lou Agaga Paia ina ia papatisoina i matou taitoatasi, ina ia matou faia pea lenei fonotaga i le ava ma le faaaloalo i lau afio, aemaise lava ia totoina i loto finagalo o taitai o lou atunuu lou finagalo ina ia faapena ona faatonufolau ai a matou faiga filifiliga i lenei aso le Alii e lo matou Tama. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu atoa, nai tama ma tina matutua, e oo foi i au Ekalesia, ia i ai lou agalelei ma lau faamanuia i le latou tatalo le Alii e. Faamanuia foi le ulufafo ma le ulufale o lou atunuu i lenei aso i tiute ma faiva ma galuega le Alii e. O le matou tatalo lea e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. 1. Faamaonia o le Filifilia. E tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 59(2) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o au, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tu'uina atu ai nei le Tusi Faamaonia o le Filifilia o le ua ta'ua le suafa i inei ua filifilia e avea ma Sui Usufono o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa e amata mai le aso 24 Novema 2021 ma suia ai le Tusi Faamaonia na sainia i lea lava aso. Fuiono Tenina Crichton. TU'UINA atu i lo'u nei lima i Vailele i lenei aso 30 Novema 2021. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. E tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 84(2) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o a'u, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tu'uina atu ai nei le Tusi Faamaonia o le Filifilia o e ua taua suafa i inei ua filifilia e avea ma Sui Usufono o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa e amata mai le aso Gafua 29 Novema 2021 ma suia ai le Tusi Faamaonia na sainia i le aso lava lea. 1. Maulolo Tavita Amosa. 2. Tagaloatele Pasi Poloa. 3. Aiono Tile Gafa; 4. Laumatiamanu Ringo M. Purcell. 5. Maiava Fuimaono Tito Asafo. 6. Faleomavaega Titimaea Tafua. Faatautoina o sui Usufono fou o le Palemene. A o le i afifio mai sui usufono fou o le Palemene i luma o le Laulau mo le Tautoga, ou te valaau atu ina ia outou tutulai a o ou faitauina le Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa faa-Palemene. Tulai mai sui usufono. O le matafaioi patino o sui usufono uma o le Palemene, o le tausisia lea o tulaga aupito sili ona maualuga o uiga taualoa, e puipuia ma faatumauina ai le mamalu o le Palemene ma faia ai taumafaiga uma e faatumauina ai aiaiga autu o le Faavae. O aiaiga autu ua taua, ua faamoemoe e tuuina ai ni taiala i ma ni tulaga i sui usufono taitasi o le Palemene e tatau ona faatino ai o latou tiute ma matafaioi i se tulaga toatasi po o i le aotelega. O aiaiga autu: 1. Faamaoni i le atunuu ma ona tagata. O sui usufono uma e tatau ona tausisia mataupu o le Tautoga o le Loto Faamaoni i taimi uma ma tausia le mamalu ma le aloaia o le Malo Tutoatasi o Samoa, ana Faalapotopotoga ma ona tagata. 2. Faaaloalo i Tulafono. E tatau i sui usufono uma ona tausisia Tulafono o Samoa ma puipuia aiaiga autu o lo o i totonu o le Faavae. 3. Faaaloalo i Tulafono. E tatau i sui usufono uma ona tausisia Tulafono o Samoa ma puipuia aiaiga autu o lo o i totonu o le Faavae. 4. Faaaloalo i tagata uma. E tatau i sui usufono uma ona faaaloalo i se isi sui usufono, tagata lautele ma ofisa mautofi o le Malo faapea foi ma le galue i tulaga mamalu, faamaoni, le le faaituau aemaise le amiotonu i taimi uma. Faatinoga lelei o pule. E tatau i sui usufono uma ona: (a) Faatulaga a latou mataupu totino. (b) Faaaoga so o se faamatalaga ma faamatalaga uma na maua mai o latou tofi faale-Malo, ma (c) Faatinoina so o se malosi po o pule na maua mai i latou tofi faale-Malo, mo na o le lelei o tagata lautele, ma pe afai e tulai mai o so o se tulaga talafeagai ma se tulaga moni e feteenai ai aia, pe i tulaga tau tupe a le sui usufono lava ia, tupe faale-Tulafono po o se aia a le sui usufono e tatau ona manaomia e faasilasila atu, ma le faia ma le faia o so o se laasaga e aveese ai sia feteenaiga po o le le auai atu i lena feutagaiga tau pisinisi. O sui usufono uma o lo o umia tofi faa-Palemene, o so o se ituaiga ua manaomia e usitaia atoatoa aiaiga autu e pei ona faamatalaina i luga ma e le tatau, i lalo i so o se tulaga, ona faia so o se faaiuga po o le tuuina atu o se malosi o so o se ituaiga po o le a lava, e tusa ai se mataupu o le a maua ai e le sui usufono so o se faaopoopoga i ana meatotino po o se faamanuiaga. Faasalaga. O le solia o lenei Tulafono Laitiiti, o le a ono tagofia e le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, po o e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. Mo le faatinoina o le Tautoga, ou te valaau atu i sui usufono ina ia afifio muamua mai le isi toafa i le Laulau mo le faatinoina o la outou Tautoga, ona faamulimuli mai lea o isi sui usufono e toatolu. Muamua mai, Tofa Fuiono Tenina Crichton. 2. Afioga Aiono Tile Gafa. 3. Tofa Faleomavaega Titimaea Tafua. 4. Afioga Maiava Fuimaono Tito Asafo. Afifio mai. Tuu outou aao i luga o le Tusi Paia ia faitau le tautoga ma tau lou Suafa. Faitau. Lototele. Ia, saini outou aao. Ia, teu lelei tou Tusi Paia ma faitau. Ia, afifio atu i outou nofoaga. Ou te valaau atu i sui usufono fou e toatolu o lo o totoe ina ia afifio mai i le laulau mo le faatinoina o la outou tautoga. Afifio mai. Afifio mai. Tuu outou aao i luga o le Tusi Paia, outou aao taumatau i luga o le Tusi Paia, outou aao taumatau i luga o le Tusi Paia. O lena ua i ai ma lau tautoga. Ia faitau lelei lau tautoga, ia ma tau leotele lou suafa ma leotetele. O Au, o Laumatiamanu Matthew Ringo Purcell, ou te tauto i le Atua e ona le malosi uma lava, o le a ou faamaoni ma tauaveina tonu le lotonuu faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, ma o le a ou faataunuuina ma le tatau ai ma le faamaoni ou tiute e avea ai o se sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Ia, saini outou aao ma. Ia, aumai outou Tusi Paia e faitau lelei ma mafaufau i le Atua. Ia. Malelega mai Le Ao o le Malo. Tusi mo le Fofoga Fetalai. tusa ai ma le Mataupu 59 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, ua ou tuuina atu nei le Maliega i le Fono Aoao Faitulafono na te iloiloina ai Tulafono Tau Faaofi ua faaalia i inei: 1. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022. 2. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Lafoga o Tupe Maua 2021. TUUINA ATU i lou nei lima i lenei aso 13 o Tesema 2021. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, O Le Ao o le Malo. LAFO A LE KOMITI FAAPALEMENE. Ou te tapa lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ma o le Sui Taitaifono foi lea o le Komiti mo le lafo. Lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai ma le Tulafono Tumau 170(2), le (A), le (C) ma le (B), ou te tolaulauina le toe faatulagaga o sui usufono Komiti Faa-Palemene e pei ona fautuaina e le Komisi Faa-Palemene mo le faamaonia e le Fono Aoao. 1. O le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. Ma o sui usufono nei o le a galulue ai: 1. Tofa AUAPAAU Mulipola Aloitafua Mulipola. 2. Afioga VAELE Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini. 3. Afioga TEA Tooala Peato. 4. Tofa MANULELEUA Paletasala T. Tovale. 5. Afioga FUIONO Tenina Crichton. 6. Tofa Hon LAUOFO Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. 7. Tofa ALE Vena Ale. 8. Afioga Hon LOAU Solamalemalo Keneti Sio ma le Susuga MAULOLO Tavita Amosa. 2. O le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi a le Palemene. O sui usufono nei o le a galulue ai: 1. Afioga VAELE Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini. 2. Afioga MAGELE Sekati Fiaui. 3. Afioga LAUMATIAMANU Ringo M. Purcell. 4. Afioga MASINALUPE Makesi Masinalupe. 5. Afioga FALEOMAVAEGA Titimaea Tafua. 6. Susuga Hon TUILAEPA Fatialofa Auelua Dr. Sailele Malielegaoi. 7. Afioga Hon TAPUNUU Niko Lee Hang. 8. Tofa LEALAILEPULE Rimoni Aiafi ma le Afioga Hon SALA Fata Pinati. 3. Faa-Palemene o le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga. O sui usufono nei o le a galulue ai: 1. Afioga NIUAVA Eti L. Malolo. 2. Tofa LAGAAIA Tiatuau Tufuga. 3. Afioga MAGELE Sekati Fiaui. 4. Afioga MAIAVA FUIMAONO Tito Asafo. 5. Afioga TAGALOATELE Pasi Poloa. 6. Afioga FUAAVA Suluimalo Amataga. 7. Afioga Hon LAUTAFI Fio Selafo Purcell. 8. Afioga ALAIASA Moefaauouo Malagaitutogiai Sepulona Moananu. 9. Tofa Hon TUUU Anasii Leota. 4. Komiti o le Vaega Tau le Va Fealoai. O ona sui usufono nei: 1. Afioga LAUMATIAMANU Ringo M. Purcell. 2. Afioga AGASEATA Valelio Tanuvasa Peto. 3. Tofa FESOLAI Apulu Tusiupu Tuigamala. 4. Tofa SEUAMULI Fasi Toma. 5. Afioga NIUAVA Eti L. Malolo. 6. Tofa MAUU Siaosi Puepuemai. 7. Tofa LENATAI Victor Faafoi Tamapua. 8. Tofa Hon Faimalo Kika Star Wars Ah Kau. ma le Afioga ia Aiono Tile Gafa. O le Komiti mulimuli e 5 i ai Komiti Faa-Palemene, o le Komiti lea o le Vaega o Atinae Eseese o ona sui usufono nei: Le Afioga ia Fepuleai Faasavalu Faimatasu'a, le Afioga ia Faleomavaega Titimaea Tafua, le Tofa ia Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, le Afioga ia Masinalupe Makesi Masinalupe, le Afioga ia Tagaloatele Pasi Poloa, le Afioga ia Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa, le Afioga ia Leaana Ronnie Posini, le Afioga ia Lupematasila Galumalemana Tologata Togia Tile Leia, ma le Afioga ia Peseta Vaifou Tevagaena. Ma lou faaaloalo lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. I se faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Atonu o se laolao taua foi lenei tau ina ou faatulima ma faafeiloai atu ai i le paia o le Maota, i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sui Palemia, le paia i le Kapeneta tainane le afifio o Afioga i Minisita Lagolago. Ua mamalu mai foi lea talaga i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma le mamalu o sui usufono o le Palemene o le atunuu. Taeao manuia, malo le lagi e mama. Faafetai i le Atua o lo o maualuga pea lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. Ia agalelei le Atua i le usugafono i lenei taeao. Le paia i sui usufono fou e pei ona faatauto i lenei taeao, e leai se manuia o i le nofoa. O le tatalo ia to mai le lagi manu mo lo outou valaauina. Ua na o i tatou o ni meafaigaluega ua faaaoga e le Atua mo sona viiga e ala i tofiga ua filifilia ai i tatou. Tatou faamoemoe mea uma i le Atua e maua ai lo tatou fesoasoani. Ia manuia tele lo outou tulai mai e tauave Nofoa o outou itumalo i lenei Paeaiga i upufai o Malo. E faafeiloai atu foi i le paia o le atunuu ua potopoto i le Maota Fono nei, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Le faafofoga tapuai mai a Samoa i ona tulaga faalupe, ia tapuai maia ma le manuia. Mo le silafia e le Maota, ua nofoia nei se vaega o le nofoaga mo tagata lautele e sui auai o le Polokalame Faa-Palemene mo Talavou. Se vaega o polokalame ua leva ona faatino e le Ofisa o le Failautusi e faailoa atu ai matafaioi ma galuega fai a le Palemene i le atunuu. E fai lou leo ma sui o lenei Palemene e faafeiloai atu ai i lo outou mamalu, ia sagai ane ai o le tai ma ia i ai faamanuiaga a le Atua i lo outou alofaiva i la outou polokalame ua fuafuaina mo aso e lua. TUUINA ATU o Pepa. 1. P.P.2021/2022 Nu.11, Lipoti Faaletausaga a le Falemeli o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 2. P.P.2021/2022 Nu.12, Lipoti Faaletausaga a le Penisoni a le Palemene mo le Tausaga Faaletupe 2020/2021. 3. P.P.2021/2022 Nu.13, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa mo le Tausaga Faaletupe faaiuina aso 30 Iuni 2021. 4. P.P.2021/2022 Nu.14, Tala Faatatau Faaopoopo Muamua o Tupe 2021/2022. Galuega O le aso taulemalo faitauina o Tulafono Tau Faaofi. 1. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022 – Faitauga Muamua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe Honourable Mulipola Anarosa Ale Molioo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi O le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022 i lona faitauga muamua. Ou te tapa le sui usufono, ia o lea ua faaluaina mai e le Afioga i le Minisita o Faatoaga, Minisita o Galuega Tetele faapea foi le Minisita o Alamanuia, Leipa ma… O le fesili; o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022 i lona faitauga muamua. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe. A auese le leai, ua manumalo le Ioe. O se Tulafono e faatagaina ai le tuuina atu ma le faaaogaina o nisi o aofaiga o tupe mai le Faaputugatupe a le Matagaluega o Tupe i galuega faatino ma galuega faatino laiti a Matagaluega, galuega faatino e tuuina atu e isi vaega ma galuega e avea ai ma sui o le Malo mo le tausaga faaletupe e faaiuina i le aso 30 Iuni 2022, tausaga faaletupe 2021/2022. 2. Tala Faatatau Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022 faataatia i luga o le Laulau-a-Fono. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe Hon Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ou te faataatia i luga o le Laulau-a-Fono le Tala Faatatau o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022 e tusa ai ma Tulafono Tumau. 3. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022. Lafo mo le faitauga faalua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022 i lona faitauga faalua. Faaluaina le Afioga i le Minisita o Faatoaga, Minisita o Galuega Tetele, faapea foi le Minisita o le Tamaoaiga ma Alamanuia. Saunoaga: O le Tala Faatatau Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe mo lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, Avea ia lenei avanoa ou te faafeiloai atu ma faatalofa atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Fono Aoao Faitulafono o Samoa. Ou te faatalofa atu foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, le Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. E faafeiloai atu ma faatalofa atu i le Taitai o le Itu Agai, o le Sui Taitai ma la outou Vaega Faaupufai faapea sui usufono uma o le Palemene o Samoa. Le tapuaiga mamalu a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, aemaise o le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia. Le tapuaiga a le Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga. Ou te faapai atu foi i le faafofoga tapuai mai o si o tatou atunuu o Samoa aoao, i ou mamalu faale-Talalelei, mamalu faale-atunuu ma ou mamalu faale-Malo, tulouna ia. E le faagaloina foi le tapuaiga a o tatou aiga i le motu i Sasae aua Tutuila ma Manua, tainane le tapuai mamao mai le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e tapuai mai ai ma tautua si o tatou atunuu ma le Malo. Ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia malie i lou gutu upu o lau Tulafono, aua e tupu olaola le tagata amiotonu. Pe ou te savali foi i le mailei a le faimanu, ou te malu lava i le paolo o lou ofutele. Ua to ao le fale o le tautai vasa, ua lalama le valaau o le afa ae, ae matai e le taliuta ataata o galufati ma galupue. Ae se i tofao le faatamasoaliiga i aao o le tauola. Ua agai ina tafamu tafailagi o siuolefanua. O le a faaifo i mauga le galuega a le Alii seu. Ua faalava foi le too o le tula, ae talimalie le tapuaiga a fuesina. O lo o tatou faatalitali atu i le aso na valoia e le Evagelia o Ioane. Sa i le Atua le upu, o le Atua foi le upu. Ma o lo o tatou faatali ai i le aso e liutino ai le upu. O Ia o le Tupu, o le Alii, o le Faaao o Malo uma, o le Faipule, o le Atua malosi ma le Alii o le Filemu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mau tuufaasolo a Samoa pe a tapena le faasoaina o lona tamaoaiga anamua, e tapena uma le uluai seleselega o mea lelei ua ia maua i ona lima, pe mai le vao pe mai le sami, po o manufelelei foi o le lagi, ona faapea lea o le tala a le matai i lona au aiga, ia auau uma mai maa ma mea ua maua. O le mea sili ua tatou faasoa feiloai, faasoa fesilafai ma faasoa fealolofaai. Pe lava pe le au, o lea ua tatou matitiva fesagai. O a mea ua maua, viia le Atua i Lana foai mo Samoa i lenei taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, ou te tulai atu ma le agaga faaaloalo e tuuina atu i luma o le Laulau-a-Fono a le Palemene o le Tala Faatatau Faaopoopo Muamua o le Tupe mo le Tausaga Faaletupe 2021/2022 o lo o faagasolo nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tatou oo mai nei i le afa tausaga o lenei tausaga faaletupe. O le tausaga faaletupe muamua foi lenei o le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua tatou molimauina o se tausaga faaletupe lenei ua pito sili ona faigata mo si o tatou atunuu ona o vaega nei. Muamua, o lo o sosolo faaafi pea le faamai o le Koviti-19 i atunuu o le lalolagi. Ona o lea mafuaaga, ua savali nei le 21 masina talu ona tapunia femalagaaiga faava-o-Malo ma le malaga mai o tagata tafafao, ma o se tulaga ua aafia tele ai alamanuia masani sa faalagolago tele i ai le vaega o tagata tafafao mai atunuu i fafo. Lua, o le tausaga foi lenei ua faatino ai le fesuiaiga o le Faigamalo ina ua maea lana faiga palota ia Aperila 2021. E tele ma anoanoai luitau o lenei faigamalaga, ae talitonu o lo o tapasa pea le tatou folauga e le Tama i le Lagi. O lo o malupuipuia pea si o tatou atunuu mai le oo mai o le faamai o le Koviti-19. Ae le gata i lea, o lo o sosolo pea le folauga a le tatou Malo i le Faavae Autu o le Tala Autu o le Tupe 2021/2022 lea sa pasiaina ia Setema 2021. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le masina o Setema 2021, na tuuina atu ai i le Laulau-a-Fono a le Palemene le Tala Faatatau Autu o Tupe a le Malo mo le tausaga 2021/2022 ma ou te fiafia e faailoa atu o lo o faagasolo lelei pea lea faatinoina o polokalame ma galuega e pei ona pasia e le Palemene. E fiafia e faailoa atu i totonu o le 4 masina talu ona pasia le Tala o le Tupe Autu, ua amata ona faatino polokalame fesoasoani mo vaega o lo o aafia ona o le pau o lo o i ai le tamaoaiga ona o tapu mo le faamai o le Koviti-19. E le o malolo lau Faigamalo talu ona see atu i le foe ma e viia ai pea lo tatou Tama i le Lagi ona o ana faamanuiaga ia Samoa e oo mai lava i lenei aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei Tala Faatatau Faaopoopo Muamua o le Tupe, o lo o taumafai lava e fetuunai ma toe faasoa nisi o vaegatupe faaagaga a le Malo aua le faatinoina o nisi o atinae taua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fiafia e faailoa atu e ui i talosaga faaopoopo o le a folasia atu, o lo o i ai le faamoemoe o le a tuuitiitia le faasiliga o tupe alu a le Malo nai lo ana tupe maua i lalo o lenei Tala Faatatau Faaopoopo Muamua o le Tupe mai le 2.5% i le 2.4% o le tamaoaiga. O lenei aotelega o lo o atagia ai le naunautaiga a le Faigamalo ina ia iloilo ma toe fetuunai nisi o vaegatupe ua faamautuina e mafai ona faaopoopo pe faaitiitia mo le faatupeina o nisi o atinae o lo o fuafuaina le faatinoina e tusa ai ma fuafuaga ma le faamuamua a le Malo. Tala Faatatau Faaopoopo Muamua o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se otootoga lenei o vaega autu o lenei Tala Faatatau Faaopoopo Muamua o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2021/2022. O le aotelega o tupe alu faaopoopo e tusa ma le $21.8 miliona ma e faatupeina mai le $19.4 miliona o tupe faameaalofa mai fafo ma le $4.6 miliona o vaegatupe toe fetuunai mai tupe alu faaagaga a Matagaluega talafeagai. O nisi nei o Matagaluega ua toe fetuunai a latou tupe alu: 1. Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva – ($320,000) O nei vaegatupe ua mafai ona faasaoina mai ina ua toe iloiloina le faatinoga o le Faaaliga o Faatoaga mo lenei tausaga faaletupe lea ua see atu ai e lagolago ma toe uunaia talomua i nuu taitasi. 2. Matagaluega o Tupe – ($4,200,000) O nisi nei o sao a le Malo i nisi o ana atinae tetele ua mafai ona toe fetuunai e tusa ai ma faatalatalanoaga ma paaga masani a le Malo mai fafo ma o lo o faatupeina mai lalo o le Tala o le Tupe a le Matagaluega o Tupe e pei ona masani ai: Nofoaga mo tane suauu – ($200,000) O lenei atinae e faatupeina e le Faalapotopotoga o Atunuu o lo o Gaosi ai le Suauu ma o lo o faatalanoaina i le taimi nei le le toe faaauauina. A o faia nei tulaga ua tuuitiitia le sao a le Malo e talia ai le taunuuga o faatalatalanoaga mo le isi vaega o lenei atinae. Poloketi mo le Faaleleia o Fesootaiga – ($550,000) O le sao a le Malo mo lenei poloketi ua tuuitiitia e fua lea i luga o galuega o lo o fuafuaina mo masina o lo o totoe o lenei tausaga faaletupe. Tupe faaagaga mo tiute i luga o poloketi a le Malo – $1,500,000. Tupe faaagaga mo lafoga i luga o poloketi a le Malo – $1,600,000. O nei tupe faaagaga e fua i luga o le faataatiaga o galuega faatino fuafuaina ma ua iloilo nei ma toe fetuunai ma tuuitiitia ai vaegatupe e ono moomia mo nei tupe alu. Poloketi a le ADB mo le faaleleia o le auala – ($350,000). Ua fetuunai lenei atinae e fua i luga o galuega e mafai ona faatino i totonu o le tausaga faaletupe nei ma ua tuuitiitia nei e tusa ai ma polokalame o galuega ua faataoto nei mo masina o lo o totoe. 3. Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga - ($71,000) O nei vaegatupe mo auaunaga lautele e lagolagoina ai vaega taitasi a le Matagaluega ma ua tuuitiitia ma toe fetuunai ina ia mafai ona faasee atu i le vaega o lo o tautuaina ai le Ofisa a le Afioga i le Minisita e pei ona masani ai. 4. Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono - ($80,000) O nei vaegatupe ua mafai ona faasaoina mai galuega a le Ofisa o le Fono mo polokalame faaleaoaoga ma ua faasee mai e toe fetuunai aua nisi o galuega o lo o ave i ai le faamuamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, O le a ou otootoina atu loa Tupe Alu Faaopoopo e $21.8 miliona ma e aofia ai vaega nei: 1. Tupe Alu Faatulafono - ($1.6miliona) O nei vaegatupe e toe faaola ai tupe faaagaga mo totogi o sui usufono mamalu uma o le Palemene Lona XVII lea sa faaaoga e faatupe ai le totogiina o sui usufono mamalu uma amata mai le masina o Aperila ma Me o le tausaga faaletupe ua mavae. 2. Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva - ($320,000) O lenei aofaiga o le a faatupeina ai ni atinae ma polokalame faatauaina a le Matagaluega e aofia ai le: ($120,000) mo le Poloketi mo le Atinae o Faatoaga Laiti. O nei vaegatupe e faamoemoe o le a fausia ai se fale gaosi meaai manu (feed mill), faalelei ai le fale e nonofo ai le aufaigaluega faatasi ai ma le fale e teu ai meafaigaluega. E faamoemoe a lava le seleni e faapipii ai ma se masini e faasoaina le eletise. ($200,000 Fale Teu Oloa) O lo o i ai le fuafuaga a le Matagaluega e toe faalelei atoa ma faatotoga lelei le fale teu oloa i Salelologa aua le mamalu o le aufaifaatoaga i Salafai. O lenei fale e mafai ona tapena ma teu lelei ai uma fua o faaeleeleaga mo le auina atu i atunuu i fafo. 3. Matagaluega o Pisinisi ma Alamanuia - ($20,000) O lo o faagasolo le toe iloiloina e le Malo o le faamatuuina atu o nei fesoasoani mo Asosi. Ae mo le taimi nei, o nisi nei o vaega o le a tuuina atu i ai le fesoasoani a le Malo aua le atinaeina o tagata faigaluega e aofia ai Samoa Workers Congress, Samoa Nurses Association, Samoa Seafarers and Maritime Association ma le Public Service Association. 4. Matagaluega o Tupe - ($4,300,000) ($7,000 mo le fetuunaiga o totogi o nisi o le aufaigaluega). E tusa ai ma le faamaoniga a le PSC e i ai nisi avanoa faigaluega ofisa a le Matagaluega ua fetuunai nei totogi ina ia ogatasi ma tiute ma galuega o lo o faatinoina i le taimi lenei. ($830,000 Lisi mo le fale o lo o faaaogaina mo le faatauina o oloa tau faatoaga i Otahuhu i Niu Sila). O nei vaegatupe e totogiina ai le vaegatupe a le Faalapotopotoga o Faalavelave Tutupu Faafuasei po o le ACC mo le faatauina o le fanua i Otahuhu i Niu Sila lea o lo o faatinoina le faatauina mo fua o faaeleeleaga auina atu mai Samoa. O le toe totogiina atu o le ACC o lo o faatinoina faalisi ma o lo o totogi taimasina. O nei vaegatupe o lo o aofia ai masina o le tausaga faaletupe ua tuanai i totonu o nei vaegatupe e tusa ai ma le Maliliega na sainia ma le ACC. ($150,000 Polokalame mo le Atinaeina o Faalapotopotoga ma Nuu) $3,100,000 Polokalame mo le Atinae o Uafu. ($150,000 Polokalame Fesoasoani a le ADB aua le faamalosia o tui puipui. O nei vaegatupe o le sao a le Malo i poloketi nei e tusa ai ma taunuuga o faatalatalanoaga sa faatinoina ma paaga masani a le Malo. $52,000 Maintenance Fees for Commonwealth Secretariat Debt Management. O lenei vaegatupe o se tupe totogi fua pauina i luga o polokalame o lo'o fesoasoani ai i le mata'ituina o nonogatupe ma aitalafu a le Malo. 5. Matagaluega o le Va-i-Fafo ma Fefaatauaiga – ($516,000) $320,000 mo taavale mo malo faaaloalogia. O nei taavale sa faamoemoe e faatupeina mai le Tala Faatatau Faaopoopo Lona Lua o le Tupe 2020/2021 ae peitai, talu ai le tuai ona tauaofia le fonotaga a le Palemene, na faapafala ai loa le Tala Faaopoopo Lona Lua ae tapena lelei na o le Tala Faatatau Autu 2021/2022. O nei taavale e faamoemoe e teumalu ma vaavaai lelei e le Matagaluega aua ni taligamalo a le Malo o Samoa mo malo faaaloalogia mai isi atunuu e aofia ai Taitai o Malo ma Faauluuluga o Faalapotopotoga eseese a le lalolagi. $13,000 o Avanoa Faigaluega mo se Kalaka a le Loia a le Matagaluega. O nei vaegatupe e aofia ai le totogi mo na o masina o lo o totoe i le tausaga faaletupe o lo o faagasolo nei. $182,000 mo le Failautusi Muamua i le Ofisa a le Malo o Samoa i Canberra Ausetalia. E faamoemoe o se aso lata mai o le a amata tapena ai le ua tofia i lenei avanoa ma o vaegatupe ua faatatauina o le a fesoasoani i le faamautuina o le Sui o Samoa ma lona aiga i le Ofisa o le Malo i Canberra Ausetalia. 6. Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga – ($493,000) O nei vaegatupe o le a toe faavaeina ai le Ofisa mo le Afioga i le Minisita lea sa i lalo o le vaavaaiga a le Afioga i le Palemia ma o lo o aofia ai totogi a le aufaigaluega, galuega faatino ma le faatauina o aseta e moomia aua le faatinoina o galuega a le aufaigaluega a le Minisita. 7. Matagaluega a Leoleo – ($480,000) O nei vaegatupe e faamoemoe o le a fausiaina ai se pa e sio ma malu ai le fanua o lo o fuafuaina mo le Ofisa Tutotonu a le Matagaluega i Salelologa. 8. Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele – ($4,100,000) $100,000 Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo (Street Addressing) O lenei poloketi mo le faaigoaina o auala ma le faanumeraina o maota i le atunuu o lo o faagasolo pea ma e aofia ai ni tagata faigaluega ma ni masini faapitoa e faatino ai galuega a le Matagaluega. $2,000,000 Galuega Faatino Tuuina atu i isi Vaega po o le Community Service Obligation Pulega o le Suavai. O nei vaegatupe e tuuina atu i le Pulega o le Suavai e fesoasoani ai i le faatinoina o nisi o galuega faaopoopo mo le taiina o le suavai mo nisi o nuu ma alalafaga i tua e le mafai e le Pulega ona faatupeina atoa ma e manaomia ai le fesoasoani a le Malo. $2,000,000 Galuega Faatino Tuuina atu i isi Vaega po o le CSO Pulega o Malosiaga Tau Eletise. O lenei vaegatupe o le a tuuina atu e fesoasoani ai i nisi o atinae fuafuaina a le Pulega o Malosiaga Tau Eletise ina ia faaoo atu le eletise i nisi o nuu ma afioaga e le mafai ona faatupeina atoa e le Pulega ma e manaomia ai pea le fesoasoani a le Malo. 9. Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono – ($80,000) O nei talosaga o lo o mafai ona faatupeina atoa i le toe fetuunaiga o vaegatupe faaagaga mai Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo a le Ofisa o le Fono mo Polokalame Faa-Palemene. $35,000 Galuega Faatino Auaunaga i le Ofisa o le Failautusi o le Fono. O nei vaegatupe e faatupe ai galuega faatino aua fonotaga a le Palemene o lo o totoe mo le tausaga faaletupe nei. O nei tupe faatatauina i tausaga taitasi e fua lava i luga o le umi o fonotaga a le Palemene faatasi ai ma tulaga e ono moomia ma e fesuisuiai lava i tausaga taitasi. $45,000 Galuega Faatino Auaunaga a le Ofisa o le Maota ma Taualumaga. O nei vaegatupe e toe faaola ai vaegatupe sa faaaogaina e faaatoa ai le tau o le taavale mo le Taitai o le Itu Agai e tusa ai ma le finagalo o le Kapeneta i luga o lenei lava mataupu. Poloketi e faatupe i tupe faameaalofa mai paaga e $9,900,000 mo vaega nei: 1. Atinae mo Nuu, Agafesootai ma Faigapaaga ma Faalapotopotoga i tua atu o le Malo (Polokalame i Nuu ma Alalafaga mo le Taofia o Sauaga i totonu o Aiga) – ($50,000) 2. Vaega Maoti o Faatoaga ma Faigafaiva (Polokalame mo le Malupuipuia o Ituaiga Niu o lo o Faavaeina i le Lisi o Laau Puipuia a le Pasefika) – ($26,000) Polokalame mo le Puipuia mo le Toe Totoina o Niu aua le Soifua Manuia i totonu o le Pasefika – ($46,000) Polokalame mo le Siitia o Tupe Faafaigaluegaina aua le Atinaeina o le Niu – ($18,000) 3. Vaega Maoti mo Pisinisi, Alamanuia ma Fefaatauaiga (Fesoasoani mo se Suesuega i luga o le Faafaigaluegaina o le Fanau Laiti) – ($101,000) 4. Vaega Maoti o le Siosiomaga (Tuufaatasia o le Lipoti Lona 4 i luga o le Malupuipuia o nisi o Punaoa Faalenatura o le Atunuu) – ($88,000) 5. Vaega Maoti o Tupe Fesoasoani e tali atu ai i aafiaga o le faamai o le KOVITI-19 – ($9,500,000) Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Mamalu o le Fono, O lo'o galulue pea le tatou aufaigaluega ma le Malo ina ia faamuamua pea puipuiga o le KOVITI-19. E momoli atu ai lava le faamalo ia i latou uma o lo'o gafa pea ma le faatinoina o lea pitolaau aemaise o le tatou aufaigaluega a le Soifua Maloloina, Leoleo, Ofisa o Faalavelave Tutupu Faafuasei ma isi. E avea foi lenei avanoa taua e tatalo atu ai i le mamalu o le tatou atunuu ina ia fai tui puipui e lua ma usitaia lapataiga ma puipuiga o lo o faalauiloa atu e le tatou Ofisa o le NEOC ma le Soifua Maloloina aua lava le puipuiga o le mamalu o le tatou atunuu mai le pipisi o le faamai o le KOVITI-19. O lo o sosolo pea le folauga a le Faigamalo i le faavaa tau tupe sa fausiaina ai le Tala o le Tupe Autu 2021/2022. O le manatu maualuga ia nofo fealofani, saogalemu ma ola saoloto tagata uma aemaise o le fuafuaga ina ia atinae nuu ma afioaga, ae le gata i lea ia faasoasoa tatau le tamaoaiga o le tatou Malo aua le soifua manuia o tagatanuu o Samoa e amata atu nei, taeao ma le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea sui usufono o le Palemene, Avea a'u e fai ma sui o le Malo, e momoli atu ai moomooga alofa ma faamanuiaga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene nei aemaise le tapuaiga a Samoa. Ia folau pea Samoa i le vaa o manu, fulifao le vaa o mala, tatou toai taunuu ma faafeiloai atu le Kerisimasi fiafia ma se Tausaga Fou manuia. Soifua. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe mo le folasaga malamalama i luma o le Palemene. E tusa ai ma le Tulafono Tumau 133, o le a tolopo felafolafoaiga i Tulafono Tau Faaofi o. o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022 e le itiiti ifo i le 14 aso, a o tuuina atu le Tala Faatatau o Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022 mo le iloiloga a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi ma toe lipoti mai i le Fono Aoao i le fonotaga o lumanai. 4. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Lafoga o Tupe Maua 2021 – Faitauga Muamua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tiute ma Tupe Maua Honourable Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Lafoga o Tupe Maua 2021 i lona faitauga muamua. E faaluaina le Afioga i le Minisita o Faatoaga, Minisita o Galuega Tetele, Minisita foi o Pisinisi ma Alamanuia. O le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Lafoga o Tupe Maua 2021 i lona faitauga muamua. O i ai finagalo e saunoa mai i le Ioe? Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. O se Tulafono e Teuteu ai le Tulafono o Lafoga o Tupe Maua 2012 Tulafono Autu. Ia, o lea ua tatou taunuu mai i le siui o tatou taualumaga e tusa o galuega sa faatulaga mo lenei aso. Ae o le avanoa lenei ou te tapa ai ma le faaaloalo lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu lava e i ai si tamai mataupu lea ou te fia talanoa ai pe le o le avanoa lenei pe se i maea le saunoaga a le Tamaitai Palemia? Tamai mataupu lava ou te fia laga. Ia, talu ai o lo o i ai galuega mo lenei aso, e faamalulu atu ai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia afai o se mataupu mo Tulafono e pei ona i luma nei o le Palemene, ia o lo o i ai lo tatou avanoa i le toe tolopoina mo le isi tatou fonotaga. Leai o le mataupu ou te tulai atu ai, e fia fai sina au upu faamalo i sui usufono ia na faatauto nei. Ia, se i maea le saunoaga a le Palemia ona tuuina atu lea mo lou avanoa. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sui usufono mamalu o le Palemene, tatou faatasi foi ma le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe i totonu o le Maota Fono. E matauina o le tapuaiga a aiga i itu tetele o sui usufono fou o le Maota sa faatautoina i le aso, aemaise le tapuaiga a tama ma tina faaleagaga. O lo o tatou faatasi foi ma le vasega o talavou, o se polokalame mo le Palemene ma le faalauiloa. Ia, tulaga masani foi o le tapuaiga a le aufaigaluega a le Malo o lo o tua i ai le faigamalo i le faatinoina o tiute ma feau. E momoli atu le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea ua matau ua maea galuega o le aso, ma ou te manatu o le tauaofiaga mulimuli foi lea o le Palemene mo lenei tausaga. Ma e maua ai le avanoa e muai piiama ai i tapuaiga ma talosaga, amata mai i le vaveao i le sauniga o le fono tatalo a le Palemene, ia faapea foi le talosaga saunia e lau Afioga i le tauaofiaga o lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua mo lenei Palemene, aemaise le atunuu pele o Samoa. E faamalo i lau Afioga faapea le Matagaluega e tusa ai ma le tapenaina o tatou galuega faagasolo o le auaunaga mo le Palemene o Samoa O lea foi ua mafai ona faatino se tasi o sauniga taua o le faatautoina o nisi o sui usufono fou i le maea atu o faiga palota laiti. Ae ao foi ona toe faagasolo i tua se vaai i le tauaofiaga amata o lenei Paeaiga XVII i le masina o Setema ma le galuega sa faatino o le Tala Autu o le Tupe, aua o lena lava e pei foi ona faaopoopoina i le Tala Faaopoopo i lenei taeao, ia o le tamaoaiga lava e tua i ai le Malo i lana faasoa ma le faatinoga o ana galuega. Ma e le itiiti le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le faatautaiga o mataupu ma galuega a le Palemene. Ou te fia fai se upu faapitoa e faafetaia ai le tapenaga o le Fono Tatalo muamua o le Paeaiga lenei, e pei ona sa tatou auai i ai i lenei taeao fou. Ma ou te manatu o se taiala taua foi lea i le feau folafola o lenei taeao ma le feau, o lea o lo o faapea mai, “Atiaeina o le tino, faaauau le galuega.” Ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene ma i tatou uma ua poto i lenei taeao, ua lava taoso ai lenei Palemene i le feau mo lona valaauina, aua upufai ma pulega faale-Malo, le tatou faaauauina i nei o tatou tupulaga, aemaise le Paeaiga XVII o le Palemene, le tatou tauaveina o le Faigamalo Tutoatasi o Samoa na faavae e outou tuaa ma o tatou matua. E fia fai se upu faapitoa e piiama foi i le saunoaga i lau Afioga e faafeiloai atu ai i Afioga i sui usufono sa faatautoina i lenei taeao, le Tofa ia Fuiono, le Tofa ia Maulolo, le Afioga ia Tagaloatele, le Susuga ia Aiono, le Afioga ia Laumatiamanu, lau Afioga Maiava Fuimaono, ia faapea lau Tofa Faleomavaega. E faatalofa atu, faafetai i le alofa o le Atua ua tau lau o le faamoemoe, ia ma ua faaopoopo mai ai pou o le Maota o Samoa sa o tatou talitalia. Malo le tau, malo le finau. Ma e tauala atu foi i a outou Afioga le faamalo i outou itumalo i le faatinoina o le tiute o le faia lea o le filifiliga mo sui o le Palemene o Samoa. Sagai ane ia ai o le tai, ia manuia lo outou tulai mai, ia faatamaoaigaina le tofa ma le uta e le Atua aua so outou sao mo upufai o Samoa. Ia, ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faataoto nisi o galuega e faaauau ai le tatou polokalame o galuega mo le Palemene, e pei ona saunoa i ai le Tamaitai Minisita o Tupe, ma ua faapena ona faagasolo atu i le Komiti. O lea foi ua faataatia i lona faitauga muamua le Tulafono o Teuteuga o Lafoga. Ma ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia momoli atu ia i lenei Maota le Palemene Lona XVII i lena tausaga fou i le lagi e mama ma le soifua lelei. Ae avea ia lenei avanoa e faaiu atu ai sa matou faamatalaga, e momoli atu ai moomooga alofa ma faamanuiaga aua se Kerisimasi filemu ma le fiafia, aemaise o se tausaga fou manuia. Ia manuia lau Afioga ma le Maota, manuia le tapuaiga ua tatou faatasi i lenei aso. Soifua. Ia, malo malele, malo foi saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Taitai o le tatou Malo. O lea foi ua faafofoga vaotutui le paia o le Maota, o lea ua e faamanuia foi i tatou sui usufono ua pale mai aua foi le auaunaga i le atunuu e ala i le tofi faipule o le Palemene. Ia o lea foi ua e faamanuia i le Maota aemaise foi o le tatou alo atu i aso fiafia o Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Faafetai foi galuega o lenei tausaga. Malo faafetai. Ia, o le avanoa lenei i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia o oe foi o le Tama Matua o le Maota, e moomia foi sau saunoaga faamafanafana i lenei aso, aemaise foi o uso ua autovaa mai. E talitonu foi ua mafatotoga feau o le talalelei i lenei aso. Ia, e talitonu foi o le a faamoemoe atu i lau Afioga i le Tama Matua foi o le Maota, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ina ia faalaeiau auatili le tatou aso. Ma le agaga faaaloalo. Ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le saunoaga a le Afioga i le Palemia, o le saunoaga lava lea a le Maota nei. E momoli ai le faamalo e le gata i lau Afioga faapea foi le Maota, ae faapena foi le tapuaiga a Samoa, e amata atu i Le Ao Mamalu o le Malo, Sui Tofia, ia faapea foi le Tafatolu Fefaatauagai, tapuaiga i Aiga ma latou Tama, Tama foi ma Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le faanonogamanu a le aufaigaluega paia a le Atua, tainane foi le tapuaiga a tatou uso i Amerika Samoa i le Kovana Sili ma lana Kapeneta ma le Malo, o mamalu faasino i Faleagafulu, le nofo a Maopu, ia faapea foi Faatuiolemotu, Tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. O paia ia o Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo. O tatou lava e tasi. O lea ua faaiu le tatou fonotaga, maea foi le saunoaga faamanuia a le Afioga i le Palemia, tatou te auai faatasi. Ae o le itu sa ou fia tulai atu ai, e faatea ese le vaega lea ae tatou te le i oo mai i upu faaiu. Ia o se faamalo faapitoa a lenei foi Vaega aemaise au nei o le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, i tatou sui usufono ua pale mai i faiga palota laiti na mavae atu nei. Ae pau lava lea o le manatu e faigata tele ia te au ona le faaleoina, maumau e pe ana tafa lou finagalo, ae faatauto uma a tatou sui usufono lea ua le faatautoina sui tamaitai e toalua o le Vaega nei, e atoa i ai le 10% e pei ona pasia i totonu o le Maota lenei. Pau lava lea o le agaga sa ou manatu ou te faaleoina, tatou te fiafia faatasi uma ai, ae tatou te le i agai atu i le faamamaluina o le aso fanau o le tatou Alii Faaola. Sa i ai lava le manatu e magalo uma i i nisi mea o manatu i ai lau Afioga, i taimi e faamafolafola ai mea patupatu ma mea vanuvanu, ae tatou agai atu tatou te fiafia faatasi i le soifua mai o le tatou Alii Faaola. A o lea foi ua ou matau ua uma ona fola i malae lou finagalo. Ia, e leai se matou upu, leaga o le pule atoa lena ua i le Nofoa. Ae talu ai le faataua o aiatatau a tina, ia ua le mafai lava ona matou le tapaina se finagalo o le Faamasinoga, leaga na tupu muamua le mataupu lenei e teena ai le faatautoina o matou. Ia lea foi ua toe tupu. Pau lava lena o si vaega sa ou manatu ai o mea ua tutupu faatea ae agai i luma le tatou galuega. Aua o le a ea le aoga e tatou te tautaua ai le Suafa Paia o le Atua i totonu o le Maota lenei, ae faapea ona tatou faia ia mea, aemaise o lo o manino le Faavae, ua uma foi ona tuu i ai aao o Le Ao Mamalu o le Malo, a o lea foi ua teena le finagalo o Le Ao o le Malo. Pau lava lea. Ia, Lau Afioga i le o lea Fofoga ua Fetalai… maua le Ua finagalo o talia lau Afioga le i le Taitai o le tulaga Itu ua i Agai. ai lau faaiuga, ua talia ae tatou Ma alu ua i ai pea i foi le manatu o le faamasinoga. Nofoa, o lea ua A o le oo mai lou agaga finagalo. atoa, ia manuia tele le Kerisimasi ma le Faafetai. Tausaga Fou. Tatou alofaiva i le samiina o le fanau mai o le tatou Alii. Ia soifua ma ia manuia. Ia, malo faafetai. Ia, malo lava le saunoa faa-toeaina, ma aumai ai foi nai isi fuafuaga ia, ia aua tatou te atumatagi, o lo o soifua le Atua. O le mea lea, ia o lena foi ua outou saili i se isi tulaga, ia e talafeagai mea uma, o mea ua tapena e le Atua. Pau lava le mea, ia tatou maua pea le mafanafana o le alofa o le Alii ma tatou maua le fealofani ma faatonufolau a tatou galuega faaiuina o lenei tausaga. O le mea lea, tatou tuu i le Atua lou finagalo ua tuuina mai. O le mea lea, ia manuia tele le tatou fonotaga. Ae le i taumafai atu se upu a le Nofoa, e muamua ona ou faasilasila atu o le a usuia le uluai Fonotaga a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Aso Tofi 16 o Tesema 2021 i le itula e 10:00 i le taeao. O lea fonotaga, o le a sailia ai sa outou Taitaifono ma se Sui Taitaifono o la outou Komiti. O le a faataunuuina la outou fonotaga i le potu fono Nu.1 o Komiti Faa-Palemene i le Maota o Tofilau Eti Alesana. O lea e tau ina ou fonofaapipii i le saunoaga ua taoto a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, o lea foi ua saunoa le Taitai o le Itu Agai, o lea ua pale i le tofi le tapagai'a nai le gataifale o le uluai Tumua ina ua to i tua le asaga nai le Vaitaia fai mai na tali lumafale i Fonoa. Ua tau manuia le alofaiva o le Palemene pe a toe tomanatu i le folauga i lenei tausaga. Ua moni ai afioga a le Atua, tasi lava le mea tatou te ofo ai, ua na o mea ua faia e le Atua mo i tatou. O le viiga foi lea tatou te faafoi pea i le Atua o lo o faavae ai Samoa, ona o Lona alofa ma Lona agalelei sa fai ma auupega sa o tatou tagoau i ai i taimi o le pogisa ma le le mautonu. E momoli atu le faafetai a le Nofoa i le paia maualuga o le Palemene, i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, afio lau Afioga i le Sui Palemia, afifio Minisita o le Kapeneta faapea a outou Afioga i Minisita Lagolago. Le Le paia o lea Itu o le Maota, i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, afio lau Afioga i le Sui Taitai ma le mamalu o sui usufono o le Palemene. Ua faamalo le taupati, faamalo le onosai ma le faapalepale. Faamalo le folau, faamalo le faatoatoa. O upu e masani ai le atunuu, e le asa se faiva ma se maumau. Afai ua i ai se aleu ma se sese o le Nofoa i lo tatou va, ou te faamalulu atu, e poto lava le tautai ae se lana atu i ama. Faamagalo se sese ma se faaletonu o le Nofoa. Ua tatou i ai i le vaitau o le loto faafetai ma le loto fefaamagaloai e mafai ai mea uma i la outou tofa faale-Atua. Le tapuaiga a Samoa, i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua, le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga. Le tapuaiga i Faauluuluga o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa faapea le aufaigaluega faauuina o le talalelei. Paia faaleaganuu aua Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ae tainane le tapuaiga mau a nai o tatou uso i le motu i Sasae i ona tulaga faalagia. Ua faamalo tatalo, faafetai tapuai a o alofaiva lau Palemene i lenei tausaga. Ua manuia faiva o le Maota ona o a outou talosaga molia. Malo faafetai. Afai ua i ai se sese o lau Palemene, ia matou te matua atu i lau tofa faale-Atua e ui magalo ai so matou faaletonu. Le tapuaiga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, faafetai tautua Malo, faamalo finafinau i mea sili mo le tautuaina o lau Palemene. Le aufaigaluega a le Palemene, ua faamalo tautua, faafetai le onosai i lo outou valaauina. Ua matagofie mea uma e ala i tapenaga mo le faagasologa o taualumaga uma o lau Palemene. Faafetai tautua Palemene. Mo Matagaluega ma Faalapotopotoga uma o lo o tautuaina le Palemene i ana tauaofiaga, Matagaluega o Leoleo, le Tinei Mu, le Soifua Maloloina, le 2AP ma so o se auaunaga sa fitaituga i le tautuaina o le Palemene, faafetai ma ua faamalo le tautua. E momoli foi le faafetai faapitoa i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai mo le lagolagosua i le faatinoga o le ta galuega faifaatasi. Malo onosai, faafetai le manatu i le Palemene ma lona mamalu. Ua tatou i ai i le tau faaiuiu o galuega o lenei tausaga. O moomooga alofa o le Nofoa ma faamanuiaga i le alo atu i le faafeiloai atu o le pepe o le Kerisimasi. Alofagia e le Atua ia outou taufai maua se Kerisimasi fiafia ma se Tausaga Fou manuia. Soifua. Le mamalu o le Palemene, ua tapena e le tatou Ofisa le taumafataga mo le Palemene e taualuga ai galuega o lenei tausaga aemaise o le alo atu mo faigamalologa mo le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou Fono. Lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ae le i saunia se tatalo, e talosaga atu pe mafai ona to mai se tatou pese tatou te vivii ai i le Alii. I le segisegi ai o le taeao le Alii e, ae ulufale mai lou Palemene ma lou atunuu ina se i faatino o matou faamoemoega ma o matou asamo atu i lau Afio ina ia e faataunuuina. Ua faaalia i le vanimonimo galuega mamana a ou aao ae ua matou talitonuina i lenei aso. Malo faafetai i lou alofa ma lou agalelei i lenei atunuu o Samoa ua mafai ona faatinoina o matou tiute. Ae a maea ona matou faatinoina, ona o matou faapea ifo lea, o matou o auauna le aoga lava. Faafetai i le Atua ua matou oo mai i siui o matou galuega, a o lo o tumau mai lou alofa ia te i matou. Faafetai ua malutapuaaoina lou atunuu le Alii e, amata mai lava i tumutumuga seia oo lava i fanau iti, lo matou Tama e faafetai. Peitai, e agasala i matou ua matou tootutuli atu i o matou tulivae faaleagaga i le tafue o le satauro o Oe Keriso, ina se i e faamagalo i matou taitoatasi. Faamanuia mai lenei Malo o Samoa, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, le Sui o le Fono a Sui Tofia, le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta filifilia, Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene le Alii e, e faamuliai ae le itiiti lo latou aoga. Ia lau Afio ia e faamanuia le aufaigaluega ma le au Sa Levi o folafolaina se saogalemu ma se filemu o lou atunuu o Samoa. Faamanuia ia i matou uma o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega le Alii e, ua matou taufai velo aso uma aua le manuia o lo matou atunuu. So o se Samoa o au i ai le malosi o au faasalalauga i atunuu i fafo, lo latou maa o togi mai le tamaoaiga mo i matou. Faafetai ua matou matau i lau afio i lenei aso, sa e fofoga fetalai mo i matou uma. Avatu le soifua o lou Palemene ma lou atunuu i lo matou faamanatuina o le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi ma se tausaga fou muamua ina ia faataunuuina lo matou valaauina, ona o le Suafa manumalo o Iesu le Alii ma le Faaola ua matou o le valaau atu ai. Amene. Ia alaala mai i lalo. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao o le aso Lua, 18 o Ianuari 2022. Faafetai.